Nu ka wònye le dzi? Ɖɔkita dzoe nènye alo eƒe ahiãvi? Mebo ne wɔ dɔ nɛ ne wɔ vɔ na ɖo suɖia ne nye mebo ne dzo na ahiãmu ɖu ni o. Va makpɔ. Mebo ne va mele sema. Bradzia tsɔ wo yɔyɔa, tsɔ wo yɔyɔa. Taflatse. Ne dzi la ƒo ya, ne le nu ko ama me na kpɔ ɖa. Taflatse mi dze me. Abi taflatse. Abi ƒe nɔvie nènye alo? Aleke wò fowɔ li ɖo? Ɖe le le fofonye ƒe lãmesẽa ta biɔma? Ɛ̃. Menye boŋue la nɔ wò biɔm se bena aleke le li ɖoea? Medzi la gblɔ be ɖe dzi be abiam vevi wòawɔe ne wò ɖeka nàte dzi ha alo? Me nenema ye o. Le hadzidzi ƒe nya mee nye kple fofo míenye ketɔ le. Menya gbea ŋutɔŋutɔ me wosi mí lãme le si oa, meva be makpɔe ɖa. Eye nenye be ele vevi ɖe nu abe ale si wòle vevi ɖe ne nye hã enea, la gblɔ nam be eli sesẽ ɖe alo elɔ̃ wɔnɛ via ɖe alo mema. Mele be nàdi be yeaɖee fia be yenye ame nyui ɖe o, elabe va se ɖe fifia menyɔ nyui ɖe vɔ. Nu si le nya ku ɖe nye agbea nua, go bubu me ye wòle. Nya si le fifi lae nye be, ɖeko mele ɖe tsɔm le me na fofoa. Oo, nyateƒea? Nye ame susui bena wò futɔ ye wònye, abe ale si nègblɔe ene. Mate gbe be eƒe nu medzɔna dzi nam o. Ne nyemablu o, kalẽtɔe wònye, elabe eɖea amewo ƒe agbe le gadzraɖoƒea. Nyemate ŋu ase be avɔmetɔ le le fofonye kafum o. Nenye be fofo ƒe agbe ɖo afɔku me eye mevɛ ɖe eƒe agbea ɖe, ɖe makafuma? Tsã ɖe. Gake ame ka ƒe agbe fofonye ɖe wòle vevi ɖe nam kaka le va le kafum? Ame vevi aɖe ƒe agbe woɖe nam, srɔ̃nye lɔlɔ̃a. Nu sia tae medi be mava da akpe nɛ ɖo le esi azɔ. Fi kae ɖe? Fofonye kalẽtɔe. Rasta vavãe wònye wò ŋutɔ hã le nya. Em, ele ɖi me fifi lae. Gake nɔnɔmeawo sesẽ viɖe. Mate ŋu yi gbɔ gake la te tsɔ ŋku to xɔtome akpɔe ɖo ɖa. Nenye be edze edzi na wòa, ke makplɔ ɖo. Enyo. Nu ka wònye? Drɔ̃e ku nèle tsitre mea? Trɔ kpɔ gbɔnye ne nàdɔ gogo fifi lae. Netsɔ. Ewɔ nam abe Rasta ƒe nu le dzi lé na wò ene. Ya te mete le wò ŋku ɖem ɖa le dzi o. Mekpɔ be nèdzo va le drɔ̃e ku le tsitre nua? Nu ka wònye wɔm nèle? Mègama eme na nu fluflu aɖeke o. Wɔ nu si gbe nètoa kaba ne nàbu zi na mabia loo. Nu ka te nètsɔm tsɔm o? Ɖe nèsusui be afi sia blɔke operatua ye wònyea? Ewɔ abe mekpɔ le afi aɖe kpɔ. Ɖe nu aɖe le mo makpɔ. Medzi la kpɔ wò ŋkume. La ɖe alo nye ŋutɔ maɖe na wò. Mebe wò ne ɖe nua natsɔ wò ŋkume fia makpɔ ɖa. Enyo meɖe fu nye ŋutɔ maɖe ɖa le mo nɔ. Dani. Dani, va afi sia. Mele wò yɔm xoxo ɛ, ɖe mele sema? Enye nye bena no la meyɔ le afi sia womesene le xɔa me kaba o. Ya te nyemete se o. Megblɔ na wò bena miniti ame atɔ̃ ko la te ŋu le abi gbɔ le xɔa me afi ma. Wò gamea va yi vɔ. Do go na va yi. Le kɔa nu, ɖɔkita gblɔ na mí bena mele be ame aɖeke wòanɔ abi gbɔ le xɔa me o. Nu sia tae míeyɔ ɖo. Nèkpɔa, menyae be la dzo le mía gbɔ amemabutɔe aɖe. Mègake ŋde me nɛ o. Va mídzo yi míayi nɔ anyi vi aɖe. Mídzo. Ŋutsu kae mazɔ kple Elia? Grama Yidu kpakple Grama Sɔanini enyi sia. Grama manye woa? Ɛ̃, mamanye ƒe nɔviwo wonye. Nènya, togbɔ be wonye mamanye ƒe nɔviwo hã, ɛ̃, Oo. míetsɔ ko abe mía mamawo ene. Medo gbe na wò, Grama. Woyra wò, vinye. Medo gbe. Woyra wò. Purab enyi ma. Medo gbe loo. Mexɔ gbe. Eye ɛ̃, Purab ƒe srɔ̃, Disha. Medo gbe. Alea, mekpɔ gblɔ ame si wònyea na mi o ɖe. O, medo taflatse ne mi, meŋlɔ vevi ɖe. Mama nyo ame sia, ye nyi King, woakplɔe abie le ha dzi le alubɔme yeye si da doa me. Meva be mava kpɔ Abishek ɖa. Mekpɔ fɔ tso ɖia me haɖe o. Ɖɔkita bia tso mía gbɔ be mí megayi gbɔ le dɔyɔxɔa me o. Enyo. Burab, nenye be le hiã kpeɖeŋu aɖe tso gbɔnyea, taflatse le ate ŋu. Mekpɔe bena nu sia mehiã ŋutɔ hã o. Mele afi sia, mi mehiã ame aɖeke ƒe kpeɖeŋu o. Ne nyemable o, woadzɔ dzi na ŋutɔ be Abishek ɖo nɔvi abe ewò ene. Abe ale si megblɔe enea, miyɔm faa. Enyo, edzɔ dzi nam. Ne mate ɖe mia dzi oa, ɖe mate ŋu kpɔe ɖa. Medo ŋugbe na mi be nyemaɖe fu nɛ o. Ba midzo. Mikpɔ ɖa, ɖɔkita meva ɖo. Abi le do ŋugbe na bena yi la trɔ gbɔ va dedie ɖe. Aleke le wòada ɖe wò ŋugbedodoa dzi ɖo? Aleke le ate de wò agbe afɔku me nenema ɖo Abi? Mekpɔe bena nu si nɔ Kiara ye wɔ hã. Kiara dzi bena yenɔ wòatrɔ gbɔ va aƒeme na ye dedie ɖe nyitsɔ ma. Ɛhɛ, ye ma. Akpe nɔ be le na Kiara ƒe nɔ trɔ aƒeme nɛ dedie ɖe. Akpe. Nenɔ biabia ɖewo wɔna, gake nyemeɖo wo na wò togbɔ be menyae be meɖo la ɖo nu. Nyemeɖo wò biabiawo dometɔ ɖeke nu nɔ nyui ɖo o, gake azɔa maɖo wo katã nu nɔ abi. Le biam se be ɖe yegakpɔtɔ le nye dromea? Meɖo nu nɔ be megale nye dzrom o. Vɔ alakpae. E, nèkpɔa nyateƒee nye bena ne le ŋlɔ be ame aɖea hafi wòadzudzɔ wò drodro. Nyemekpɔ ŋlɔ be wò haɖe o, Abi. Nyemable wò. Nyemate ŋu ŋlɔ be wò kpɔ gbeɖe o. Ɖe le kpɔtɔ amlɔ anyi le afi sia ema fɔ oa? Megale nu ƒo ge na ma. Taflatse fɔ. Meɖe mɔ nɔ be nawɔ biabia ɖe sia ɖe si le asiwòa na. Le ate biam se ŋutɔ hã be ɖe mekpɔtɔ lɔ̃ ye vavã. Metrɔ sɔgbɔ gake nye seseɖelãmeawo metrɔ. Mekpɔtɔ lɔ̃ sɔgbɔ. Nyemedzudzɔ lɔlɔ̃ kpɔ gbeɖe o. Ʋu wò ŋkuwo ne nàkpɔ. Ẽ, ʋu wò ŋkuwo ne nàƒo nu na. Melɔ̃ wò ale gbegbe. Meva afi sia be magblɔ ale si ye mekpɔtɔ le wò lɔ̃m ana wò. Nyemedzudzɔ tamebubu ku ɖe nuwò ƒe amadre siwo katã o. Taflatse ʋu wò ŋkuwo na. Meɖe kuku na wò ƒo nu na Abi. Enyo megaƒo nu o. Madzo le gbɔwò. Mele dzodzom ya. Pragya. Hamisa चांद है तू दिल जला सा मैं अंधेरा एक दूजे के लिए है नींद मेरी ख्वाब तेरा। Ɖe nèva nye biroa? Nyɔnu sia gblɔ be wò nèva. Gake Medo taflatse alia, meɖo la gblɔ be woe. Ye na be ɖɔkita va. Gake nu ka tae nèyɔe ɖo? Abie makpɔtɔ le koma me le afi ma mekpɔ ʋu eƒe ŋkuwo haɖe o. Ɖɔkita taflatse yi nava kpɔe ɖa. Aƒenɔ, megblɔ na wò be míele ŋku lém ɖe nu. Nya si nègblɔ ma ƒe gɔme aɖe? Mewɔ gblɔ na mí be nenye be mefɔ le gaƒoƒo 20 dome oa, yeƒe lãmea la nyra ɖe edzia? Ɖo tom. Eye su mízã tsɔ le ŋku lém ɖe nua, mídzi la do dzesi ale si eƒe lãmea le atikewo xɔm ɖo ya. Mímate zi ɖe edzi bena wòavɔ o. Enyo. Wò ke gagblɔ be abi la te ŋu fɔ nenye be se nye gbe alo? Ɖɔkita gblɔ nya ma, gake meva eme o ɖe. Vɔa, míakpɔtɔ anɔ mɔ kpɔm na ŋkume aɖe be wòadzɔ nenye be míaƒe dɔnɔa lɔ̃ ame ɖe nyateƒea. Meka ɖe edzi be la ʋã tete nenye be se nene ƒe amea ƒe gbe zi ɖeka. Ɖe nènya zi neni si ye meyɔe abi le xɔme afi ma gake metɔ nam oa? Ke ma melɔ̃ wò nya gbɔ woe ma. Nu siae na bena mete ŋu fɔ tso ɖia me o. Taflatse megadem le nya sia me o la nyo nɔ be nazi ɖoɖoe. Ɖo to ɖɔkita, megadzo nɔ te le afi ma la nɔ nye kpɔm o yi nava kpɔ abi. Nu ka nèdi be mawɔ? Nu ka ta nèle nye biam? Wòe nye ame si le gblɔ ale si míawɔ afɔe ɖoe. Mehiã be mawɔ nenema o, gake mayi ava kpɔe ɖa nenye be nète gbe ɖe edzia. Taflatse fɔ, ʋu ŋkuwo. Nyemete le afi sia nɔ ge dzidzi ɖe o, taflatse. Meɖe kuku ʋu ŋkuwo. Gaʋui zi ɖeka tete. Minɔ te le afi sia. Nyemate ɖe mɔ na mi miage ɖe xɔa me o. Taflatse. Menye ame ɖe sia ɖe o. Gake ɖe mɔ na nye ama yi. Medzra ɖo kpe le dzi be nèle nu si mebia tso gbɔwòa wɔm. Ne nyemeyi oa, nyemate nyɔ o. Le ate yi xɔa me atrɔ do go nenema. Nɔ te la. Taflatse. Nye be Abishek fɔ zi ɖeka koa, maya be dzi Pragya. Ɖɔkita vi, tsɔ eƒe rapport ɖo ɖa makpɔ. Ɖɔkita vi, nu ka nye kuxia? Mebu netsɔ eƒe katia ɖo ɖa. Oh, ŋdãtɔe. Nu ka wònye ɖɔkita? Efɔ xoxo. Gake nyemete le kpɔm o. Nya ka nèdi la gblɔ? Medzi la gblɔ be efɔ tso dzia me xoxo. Mele be miagaha nu o. Yeƒe agbe to le afɔku me. Ɖɔkita vi, ve tsɔ kekevi aɖe va ne. Wɔ kaba, megayi ɖe magazin me o. Eɖewo le xɔ nɔmba atɔ̃lia me. Tsɔ ɖeka va. Ah! Nu ka wònye wɔm nèle? Ele kabakaba dzie, menya hafi wɔ. Menye nenema yɔ ɖɔkita. Nye ŋutɔ nye hafi ɖe afɔ nye afɔ dzi. Nu ka ta wɔ nenema ɖo? Elabe meka mo nɛ ku ɖe ale si woawɔ dɔ le afi sia nu tsã. Hlɔ̃ bia wole. Aleke miate xɔ movitɔ siawo kɔ afi sia ɖo? Kpɔɖa wòe ɖo to. Wò la ɖo to. Eɖo la ɖe kuku na hafi ado go le xɔ sia me. Agbenɔnɔ ke nye ma, nu ka ta mele kukua ɖem o? Aleke woyɔnɔ ɖo? Uriya Singa. Vodada gã aɖe ŋutɔe nye sia wɔm nèle. Meɖo nyɔnu sia ƒe dzogbe si wodo wòle ne wòa nu o. Nu si nèwɔ adzɔ dzi na. Mègakpɔe be yeɖo ɖoƒe kɔkɔ wui ta nanɔ nu ƒom nɛ nenema o. Ɖɔkita! Kpɔ ɖokuiwò dzi dzidziwo gbe. Kɔŋdzie nye afi sia, menye wò aƒeme ye o. Ɖɔkita vi eƒe dɔdeasi ko wɔm wole. Ɖɔkita vi le wɔe nyuie ɖe ŋutɔ. Mègakpɔe gbɔ o. Mègado taflatse aɖeke nɛ o. Ɖɔkita la xe fe ɖe nu sia ta koe. Ɖo to. Nèle kadede me kple ame ŋkutɔe aɖe. Gake medo taflatse be magblɔ nɔ bena menya ale si wonɔna agbe si nesɔ kple wò ɖoƒea o. Nyuivi sue si neva mea kpɔ ale si wò ɖeka nèle nu wɔm ɖa. Ne menyɔ nègama mɛ gblɔ nya ɖe ne nye dɔ via ya kea, mabu nu kpɔ zi ve teti hafi ayɔ suklitɔ aɖewo ado go le afisia o. Ŋɔdzi wònye do nèle nama? Ao, menye ŋɔdzi ye o, gake nyateƒee. Ne meɖe mɔ míewɔ míaƒe dɔ ne yi edzi dzo le fu ɖe na mía, míana la ɖo nya me kple setɔwo. Taflatse, na míawɔ míaƒe dɔ aƒenɔvi, ɖɔkitavi, vɛ tsɔ kekevia va. Kɔa ɖe magaʋu ŋku zi ɖeka ƒe teti makpɔa? Taflatse fɔ la. Nya nyui aɖe ŋutɔe nye sia. Efɔ vɔ. Ɖɔkita vi, evɔ tso le afi tsɔ kekevia va la, netsɔ. Alo, alo, ɛhɛn, alo. Mekpɔ réseau mele dɔm le afi sia nyuie ɖe o, megbɔnɔ ma be xɔ yewoa meva. Ŋutsu nyui aɖe ŋutɔ wònye alo? Ame geɖewo le Delhi dua me siwo nye Abi ƒe xɔlɔ̃wo, gake eya ɖeka koe va afi sia be yeava kpɔe ɖa. Dzi nyuitɔ aɖee. Nu si misusu be nye ame ye wònye vavã o. Afi ka Pragya ɖe? Hei, afi kae nèle? Nɔ te lea? Mebe na wò nenɔ te! Abi trɔ ɖo ɖokui me vɔ. Ɛɛ, efɔ tso via me vɔ. Enyo ŋutɔ. Ƒometɔ ame eve koe la tee ɖe xɔa me. Ewoe, gblɔ na wo ne nàsa yi woma ɖewo. Woma kawo wonye? Wò ya mègaxa nu o. Woma si mítsɔ dada asi le nua ye. Aƒetɔ Mera medi be yeaganɔ kɔadzi o. Ɖe míate yi xɔa mea? Mele tsɔtsɔm nam be makpɔ vinye lɔlɔ̃a abi o. Enyo mídzo ɖe kita. Abi fɔ tso ɖia me. Eli sesĩ ɖe. Akpe na Mawu gã be azɔ naneke megale wɔ ge o. Abi, wɔble wu. Abi, edzɔ dzi na ŋutɔ be na le fɔ. Míwo katã míexam ɖe mo ŋutɔ. Grandma, eh, efɔ lo. Woyra wò vinye. Míwo katã mi le afi sia. Eh, Abi, mi le afi sia. Eh, mi le afi sia. Dzika tso mi ŋutɔ. Ɖe le le mɔ kpɔm na ame bubu aɖe Abi? Ao, nya si medzi la gblɔe nye be ame aɖe va gbɔnye le xɔa me tsã. Ame bubu kae le agate nɔ mɔ kpɔm na? Anye Swalini, Aliya, Disha kple ame mamlɛawo katã mi le afi sia. Gake menye be ame si dzi nèlea, ele xexea nu kple ɖɔkita. Nu ka tae wole ɖɔkita gbɔ ɖo? Edze sãe woma ɖo. Woma ɖewoa? Gake nu ka ta wònye Pragya vɛ le woasã yi? Menye Pragya o dzi la gblɔ. Pura be gblɔm wole. Enyo, em, cukaɖa meli o. Gake Pragya nye ame si ta se biɔm mele. Afi ka wole? Vinye, meva afi sia o. Nya ka nèdzi la gblɔ? Eɖo la va afi sia. Dze eme, vinye, ɣeyiɣi gali. Aleke madze eme ɖo? Eɖo la nɔ afi sia fifi la ye. Abi, le kpɔtɔ le lɔlɔ̃ ɖo nɛ ye ɔ, mete le eƒe nu ɖem le dzodzo le wò susu me o. Eya ta ele kpɔtɔ le susu ɖem ku ɖe ŋu ɖo, eye le le gblɔgblɔm be eɖo la nɔ afi sia. Edzɔ dzi nam bena mevɔ. Abi le vevisese me le kɔdzi le afi sia ɖe ta. Mègadze gɔme ko o. Ŋga ŋutɔe nye wò kuxia koŋ. Dzidzɔ Eliya, mègagblɔ nya bubu aɖeke tso ŋu ko o. Gake nyateƒe wònye, yeƒe nya le eme. Abi ŋutɔ hã nyae bena Ragia nye amesi de megbe na yeƒe nɔnɔmea. Minya nusitaea? Esi wonɔ agbagba dzem be yeaɖe ame sia ame ƒe agbea, Ragia hã nɔ woa dome. Ta nu netsɔ míawo nu. Dze eme nèsea ẽ? Meɖe kuku gbɔ̃ dzi ɖi. Nu si me tom le le fifi lae ame se gɔme abi. Ne mele toƒea, nye hã mawɔ nenema. Nenye be lele ame aɖe lɔ̃ vavã, gake ya meɖo seselelãme aɖeke na oa, menya ale si ye wòvena ɖo, eya ta menya nu si me tom wò dzi le. Nenye be ame aɖe. Míewɔ agbe bliboa katã gake eya le wɔwɔm abe meli ŋutɔ hã o ene oa, Menyae be evena ŋutɔ. Ewu tame ƒe abi. Gake abi kalẽtɔe nènye. Le dzagba he mɔ na adzoglã susuewo katã va gadraɖoƒea. Le ɖe ame siwo katã wolé da ɖi sesẽtɔea ƒe agbe. Gake le le vodada gã aɖe wɔm abi. Nu si ye didia ye suna esi, gake ekpɔ ŋkume na wò be nàtsɔ wò dzi na ame si wòdze na. Lɔ̃ ame si nedze na wò lɔlɔ̃ vavã. Ne le wɔ eƒe akpa saglã nyae be yedze aɖaba ama fofonye. Edzɔ dzi nam ŋutɔ be Pragya meva afi sia o. Ŋutɔ hã ɖe nuka tae wòava? Ele nɔ yeƒe ƒomewo gbɔ ɖaa. Srɔ̃nye lɔlɔ̃e nye sia. Meka ɖe edzi be esi le kɔa dzi ŋutɔ hã metsɔ ɖe le eme o. Gake mele vevi sem be nu sia le tetem ɖe dziwò ale gbegbe. Wò ŋutɔ kpɔ ɖokuiwò ɖa ale gbɔdzɔ sɔgbɔ ŋutɔ. Eye nu sia menyo o, elabe fofonye akalẽtɔ wònye. Ƒome bliboa katã wò ko kpɔm wole abii. Menyae bena Pragya va afi sia. Enɔ nye axa dzi eye wògblɔ nya ɖe ŋutɔ hã nam. Susu gbalo wònye ɖe lele. Meva afi sia o, ka ɖe dzinye hẽ míwo koe le afi sia. Ta nu va nɔ gbɔ le xɔa me. Eye esi ele ʋu ŋku zi ɖeka, míwo katã míɖe bla va gbɔ le afi sia. Ẽ, abi nyateƒee. Le xɔa bi ɖe ta, le adzoglãsumɔwo ƒe asi me, gake meva gbɔ o. Ŋkatae e malɔ̃ nya sia vɔa? Nyemesusui bena ele vevi ɖe be nàdzi ame aɖe esime wò ya mele vevi ɖe nɛ kui ɖeka o. Meganye naneke kura na Pragya o. Ŋkatae le le wò ɣeyiɣi ŋu be yele tame bum ku ɖe nyɔnu ma ŋu ɖo? Míwo katã míele afi sia na wò. Nenye bena meɖo ŋku dziwò ye wòva afi sia be yeakpɔ ɖa le vevisesea me oa, Pragya ŋutɔ ƒe vodadae nye ma. Ka ɖe dzinye nu sia menye wò vodada o. Pragya yae wɔ vodada, wò ya mewɔ naneke o. Miawo boŋue nye ame siwo newɔ vodada. Nu ka tae miɖe asi le nu wòva xɔa me ɖo? Eva kpɔm le nɔnɔme sia me. Nya ka wònye gblɔm nèle kum? Wò ŋutɔ vae biɔ ɖɔkita alo ɖɔkitaviwo se. Le ate ŋu biɔ woa dometɔ ɖe sia ɖe, ame aɖeke meva gbɔwò le xɔme afi sia o. Nyateƒea mabi. Ènye nye ame si nɔ gbɔwò le afi sia. Pragya meva xɔa me o. Ŋutɔ hã nye nye ame si nenɔ gbɔwò le afi sia hafi le ʋu wò ŋkuwo. Ɖokuinye flum mele. Meva kpɔm ɖa le nyateƒe me o. Mele ɖeke tsɔm le eme nam o, gake eƒe nu koe le tame nam. Mele ɖokuinye kpɔm fi la abe movitɔ. Míele aƒeme yim abi. Meva sẽ wo mɔ vɔ, elabe ɖɔkita gblɔ bena míate ŋu dzo yi aƒeme faa. Abi, Pragya meva afi sia o gake King eva be yeakpɔ ɖa. Oh! Nèkpɔtɔ le nua? Pragya medzi alɔ̃ do kpoe. Nye nye bena Vic le nya tsɔm ɖe nunye ebe nye na eƒe manager mete le eƒe dɔdeasia wɔm nyuie ɖe o. Medo taflatse. Le li sesẽ ɖea alo le hiã tsia? Ao, gake wòe nèhiã. Ẽ, ku vi aɖe va nam. Ye nye sia. Ɖe gododo si nèva wɔ kple Vika nɔ vevi ɖea? Ẽ, gododoa le vevi ɖe. Vika nɔ vɔvɔ̃m ale gbegbe. Edzi bena albɔmea wòayi nyuie ɖe tukaɖa aɖeke megava eme o. Ye ma. Nu kae nye kuxia? Nye lãme xɔ dzo sɔgbɔ. Gake King. O, wò ya mègaxa nu nɛ be wòmia atike tsui aɖe eye menɔ te miniti ame ʋɛ aɖewo ya koa, matrɔ ɖo ɖokuinye me. Menye nu gã aɖekee wònye o, mègaxa nu o. Nu sia menyo ɖe. Azɔ Vic la nɔ susu bum be ame aɖeke mele be lém na o. Vic mele tame bum ku ɖe nu bubu aɖeke ŋu to vo na eƒe business o. Eƒe susuwo katã le eƒe dɔa dzi. Egblɔna na edziedzi bena nye nye eƒe gɔmeɖokpea, gake mekpɔe bena etsɔna Abhishek Mehra vevi ɖe tsɔ ŋu. Ele kɔdzi ɖaa. Pragya, ɖe nu vevi aɖe wɔ le gadzraɖoƒea? Ao, nu vevi aɖeke mewɔm o. Ɖeka ɖe dzia? Ao la, nu ka tae manɔ alakpa dam nɔ ɖo? Ao, eh, menye nenema ye o. Nya koe nye be mekpɔ le kɔdzi egbea. Le kpɔ ma? Vi kee kplɔm yi afi ma. Esime atike tsi vi aɖe dzi be yeaɖe fu nama, medzi be nu baɖa aɖeke wòava wɔm o. Nyemenya nu si tae menɔ yɔm maa, metsɔ wò yɔyɔ. Nye kaƒomɔa menɔ gbɔnye o, elabena e. Ɖe mi kple Abishak mido goa? Edzɔ dzi nam bena le yi vɛ do akpe nɛ. Nye hã medi be mado akpe nɛ gake. Nyemete kpɔ nu o. Vɔa mekpɔ nɔvia Aliya. Nyawɔwɔ dzɔna dzi nɛ. Togbɔ be le nɔnɔme ma me hã, eganɔ didim be mía. Mama! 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 Mama, medo afɔku ɖokuinye. Nu kae dzɔ? Papa, mege le nye abatsia dzi. Nye ŋutɔ menya. Pragya, ebe ge tso abatsia dzi, nu vevi la te wòe alo? Make fa akɔ nɛ nenye be ɖee wònɔ alɔ̃ dɔma, gake vi gblɔm wònɔ. Nènɔ kpo tsim le abatsia dzi alo mee ma? Kiara, nyateƒe gblɔm wòlea? Ao, mama, medo afɔku ɖokuinye vevi ɖe ŋutɔ la. Ɖe le be yi do afɔku yi ɖokuia, nyemegbe nɔ be meganɔ kpo tsim le abatsia dzi oa? Ete eme no. Mama, megabi dzi o. Evɔ enyo nenema. Papa taflatse gblɔ na mama be nekɔe ɖe nye xɔa me, alɔ̃ le nye tsɔm. Ɛhɛn, alɔ̃ nɔ wò tsɔm hafi nɔnɔ kpoa tsim le abatsia dzia? Mama! Evɔ, makɔe ɖe eƒe xɔme mava do baba yi ne papa. Papa yi zã nenyo nɔ. Mwah! Zã nenyo nɔ hã. Wow! Enyo ŋutɔ bena megbɔ va aƒe me. Ah! Charles! Hey, Seni! Au! Au! Ai! Eh, menye le afi sia ɖeke Seni. Ŋke o! Naneke mewɔm o. Ale si ye wò kalẽtɔa nèva fam nenema, ewɔe be mese veve. Abi madzra wò xɔa me ɖo na wò. Le alakpa dam, le le vivi sem le abe le xɔa bi. Nu ka tae mada alakpa na wò ku ɖe nu sia ŋu ɖo? Ɖe mele kpɔma, tagaviwoe menyi, mese nu sia nu gɔme. Azɔa mafɔ dzaa ɖe. Nèléna be na ame nyui ɖe ŋutɔ. Abi, em, megbɔna. Lé be na ɖokuiwò nèsea? Nu ka wònye le fu ɖe nɛ azɔ, ẽ? Tsã ɖo anyi ɖe kɔɖa ɖe nye ata dzi eye nye nuwo katã fana, gake ema le tsitsim vɔ. Vɔa dzo le aɖatsi fã le kɔkɔm le nye awuwo me eye wole fafam. Ee, kalẽtɔ, mègafa avi ke o. Papa kplɔ ame sia ame yi kɔdzi wovae kpɔ ɖa, gake egblẽ nye kple Robert ya de aƒea me. Taflatse. Gatsɔ woa, nu nyuitɔe nye ma tɔwò wɔ. Esi mekplɔ va afi ma o, enyo ŋutɔ. Kɔdzia menye teƒe nyui aɖeke wònye o. Wotsɔna atike veviwo na amewo nona eye wodona abi na ame sɔgbɔ. Eh. Aleke woado abi na ame siwo ne ɖava srã kpɔa ɖoe? Abi si wodona woa lulu ŋutɔa? Mhm. Akpe na Mawu be nyemevɔ o. Nya ma ke da akɔ kple ɖɔkita. Oh, Sonny, nyemablo ɖevi nyui aɖe nènye. Ele tɔxɛ aɖe gake taflatse megafa avi ko o. Dzudzɔ avia azɔ. Esu nenema, avifafa megali o. Nusia. Shh. Evɔ, wò xɔa me le gbesɔsɔe, la te va ɖi lãme me. Jos! Au! Wɔble o. Nu kawo ganye kalẽtɔa? Kiara yɔ o. Edzi la de akpe nɔ ɖe ale si le ɖe nɔa ƒe agbe ta. Kiara. Aleke woli ɖo? Mɔnukpɔkpɔ te su asiwò le te ƒom kple nɔa alo? Menye nɔa ƒe nya gblɔm mele o, Kiara ŋutɔ ƒe nya gblɔm mele. Aleke woli ɖo? Eha ame ale gbegbe. Mí ame woame evea mído gbe ɖa tawò. Le ɖe dzi le ƒo na ŋutɔ. Afɔku nu gã aɖe nye sia nèwɔ. Mebu tame ku ɖe wò ƒomea ŋu ŋutɔ hã teti o. Enyo meɖe fu. Nɔ hã nye kple wò míaƒo nu. Ɖe míate ŋu dzoa? Eva tso. Evɔ, mídzo. Enyo. Ɖe nènɔ gbɔgblɔm na ɖokuiwò bena nɔ hã míaƒo nua? Nu ka wònye? Nèkpɔtɔ le didi me. Ya te mewɔ susu bena mabiɔ be nu ka tae. Nu ka wònye? Abi ƒe nɔnɔmea ya? Alo kura wò kple srɔ̃a ye do dziku nɔ? Taflatse mègagblɔ nam bena wò abi si neva fã abia ta ye o. Tanu, Sonia ɖekakpuivi nyui aɖee wònye. Eƒe nu dzɔna dzi nam. Eya ta mègama me na Beyonce bena yee de megbe na nye dzibibiae. Nèsea? Ke nu ka tae nèdzo le afi ma? Elabe meɖo dɔ vevi aɖe dza o. Nyemedzi la nɔ afi ma nɔ nye ɣeyiɣi gum o. Nèsea? Menyae be mele gɔmesegbe kpɔ gbeɖe o. Ekema ɖe gɔme wòakɔ nam. Ta nu ɖe ŋutɔ mebina dzi do ɖokuiwò elabe meɖena nu sia nu gɔme nɔ zi vea? Aliya, nu ka wònye? Menye vodada wònye bena nèdze míawo mo ɖe? Ɖe nèle nye kafuma? Xɔlɔ̃nye, mele be woakafu ame nenye be le dzi bim o. Meɖe fu o. Menɔ tame bum ku ɖe nya sia vi gblɔ bena Pragya va srã ye kpɔ le kɔdzia ŋu. Ɖe Pragya va nyateƒe alo ŋutɔe le susum? Ali, afi ka wòka na mí nenye be Pragya va afi ma? Ɛ̃, nu ka wowɔ na mí? Mese nya sia vi gblɔa? Ebi dzi do sɔgbɔ ŋutɔ be nu ka tae nèɖe mɔ nɛ wòva xɔa me ɖo hã. Ebe meɖo la va kpɔe le nɔnɔme vɔ̃ɖi sia me o. Nye mekpɔe bena, em, abi le eƒe nya gbɔ tsrẽ abe míawo ke ene. Ao, Tanu. Mele be nàka ɖe eƒe nya mɔ dzi elabe eye lelɔ̃ le ɖoƒe gbã. Nenye be wò blem elea, wò ŋutɔ dze agbagba nàdi nyateƒea ne nàke ɖe eŋu. Kpɔ Abi ƒe ŋku dzi ko ala nya. Nye ŋutɔ medze si Abi nyuiɖe. Eƒe ŋkuwo kpɔtɔ le Pragya dzi meka nu si nedzɔ. Alea ɖe nèdzi la na maʋã nua? Nyemedzi la gu nye ɣeyiɣi atsɔ ɖe nu sia gɔme na wò o. Gake enyo, ne èle di be yeaɖe Pragya ɖa le Abi ƒe agbe me kekeŋa, ele be nànɔ megbe nam kplikpaa. Azɔ ele be nàwɔ nyametsotso ne nànɔ dzinye. Alo manɛ oa? Bu tame ku ɖe eŋu nyuiɖe. Taflatse, mele megbe na wò. Enyo, tso fifi lae tsɔ ya nye kple míanɔ nu ƒom ku ɖe nɔnɔmeawo ŋu. Ne míewɔ nyametsotso bena míawɔ plani atsɔ tsi tre ɖe Pragia mea, nyae be megbedede meli o. Le sie. Enyo. Nyemaɖe mɔ na Pragya wòage ɖe abi ƒe agbe me ke alo atrɔ gbɔ va aƒe sia me o. Nyemaɖe mɔ nu sia la gava eme o. Meka nu si wòanye mele gbesɔsɔe na nu sia nu ye ma. O Mawu nya mama, menye ŋutinyae nye esia gblɔm nèle nam o ɖe, hako dzi nèdzi le tome na? Aleke mate ŋu ayi alɔ̃ me? Ezã do sɔgbɔ eya ta mate yi alɔ̃ me kaba nenem o. Gake nyemegale to ɖeke o ɖe. Gake nenye be le míawo ŋkuwo ko ala yi alɔ̃ me, ẽ, netsɔ míawo ŋkuwo. Dzidzɔ nukoko ne nàdɔ alɔ̃ la, aleke Rocky wɔ hafi va le anyigba Nye ɖo? hã dzo le abatsia dzi abe ale si medzo ene, megbɔnɔ matsɔe. Ne wòava nɔ gbɔnye le abatsia Ao, dzi. ɖe asi le nu wòe adɔ alɔ̃, ne wò hã nye ŋutɔ mavɛ tsɔe. Alo. Alo Kiara. Ao, Kiara ƒe nɔe nye sia le nu ƒom na wò. Medo taflatse tantsi ne mate aƒo nu kple Kiara. Sɔni yea? Ẽ, tantsi aleke le li Meli nyuiɖe, aleke wò hã nèli ɖo? Ame siwo katã le aƒea mea Ame ɖe? sia ame li nyuiɖe, Charles tsã li nyuiɖe. Mewɔ magblɔ na Kiara be eli susu ɖe. Gblɔe na, nu kae dzɔ ɖe Charlesa dzi? Le nya ɖe, Oh, hello mama. Oh, nye ye ta tsɔ kaƒomɔ na maƒo nu nɛ. Enyo, gake taflatse gblɔ nu si nedzɔ ɖe Charlesa Enye ame dzi na. sie. Pragya, Taflatse va makpɔ. Papa le wò ye wovɔ dzo. Enyo, mèganɔ nu dzidzi ɖe o, matrɔ va gbɔ fifi lae. Enyo. Ƒo nu mese la, nu ka tae nèdzo zi ɖoɖoe? Medzi agblɔ nɛ be ɖa gbɔ tso kɔdzi vɔ ye li sisi ne. Akpe na wò, mava afi ma va srɔ̃e kpɔ. Nyateƒea, kaka me ɖa va Kiara. Ne nu ke tsoa? Enyo ŋutɔ la vivi nyuiɖe abe ale si wonɔ ŋutsu aɖe le ɖo ŋkue. Tia ɖe, aleke mate ŋu abe ɖo? Ame tsɔ mía do go. Ezã do sɔgbɔ vɔ. Bye bye. Bye. Ne le va afi sia tsoa, mana le avɔ̃ tsɔ wɔ ale si ye nèna mevɔ̃ si me mekpɔ ɖokuinye le aƒiƒia mea. Ah! Meka ale si ye nèdze nunye o. Nye mana la do ɣli tsɔ va ale si ye nèna medo ɣli nyitsɔ ma. Ne menyɔ la susui bena ada ye yekpɔ. Miaƒe tsia nye si aƒenɔ nyo. Grandma, mègakpɔ nu wotsi aha ɖe o. Ɖu naneke ŋgbɔ. Ye ma wò nya le me dzisia. Suanini meɖona to mo, ela te ɖo to wòa. Nye mevia ye mele nya gblɔ na. Mi ɖu naneke ŋgbɔ. Ao dzisia, nya me ɖu naɖe vɔ, ya ta ɖe mɔ ne manu nye tsia. Dzi le wò dzɔm azɔa? Edze dzi ne ŋutɔ. Dzisia. Ɛ metali. Ɖe ne nye hã tɔnya ne ma. Ɛ metsɔe va da ɖe wò xɔ me. Ɛ ɛ zigbãtɔe nye sia ye mele nu sia ɖu ge mele tsɔtsɔ nam o megbɔnɔ. Dzisia. Ɛ. Em taflatse wa bi ƒe nuɖuɖu ɖe eƒe xɔme nɛ. Enyo mawɔ yi nɛ. Nɔ te miniti ɖeka. Afi ka yi nèle? Nuɖuɖuwo le kplɔa dzi. Nye ŋutɔ meyi ava wɔe nɛ. Ao, nye ŋutɔ meɖa nuɖuɖu tɔxɛ aɖe nɛ. Matsɔe yi nɛ. Ƒo ɖa be, ɖe asi le abi ŋu ne wòaɖu nua le eƒe xɔa me, gake wò ya la ɖui le afi sia. Enyo, grandma. Nenye nenema, nye kple grandma la ɖuna ɖe dzu. Ƒo ɖa be, xɔ. Enyo, nèdi be nye ŋutɔ matsɔe yi nɛ alo? Ao, tsɔe ɖo ɖa. Em, metu tabi gbɔ le dzia. Matsɔe atsɔ yi nɛ. Ŋde na o abi, wo ŋde nuɖuɖu ava ɖo. Ŋde. Nuka wɔn sɔni va le le afi sia? Nuka wɔ ge wòe neva le afi sia? Enya e metsɔ ŋde nuɖuɖu va na wòe. Ƒo ɖa tuta nye ŋde nuɖuɖu atsɔ ge ava na egblɔ bena nye kple míaɖu ŋde nuɖuɖu aɖe dzo. Míwo katã ɖeko tsɔ mí le eme na wò. Ɖu ŋde nuɖuɖua kple esi metsɔe va na wò vɔa? Enyo nɔ anyi. Ẽ ẽ. Ele sesĩ ɖea? Ɛhɛn. Enyi sia. Oh, wow! Wow, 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 wow! Nu ka wònye dzɔ? Wow! Dzi sia nya kpɔkpɔ eye wogadze ŋunya nenema ke. Enye bena atike si nu ge melea, evena sɔgbɔ, esia tae wòwɔ palata sia ɖo ɖam ɖo. Em, nu ka tae Sonny va mlɔ afi sia ɖo? Em, eva be yeakpɔm ɖa hafi alɔ̃ tsɔe, ya tae wòmlɔ afi sia ɖo. Sonny léna be na ame ŋutɔ. Dzi sia kple ƒo ɖa be ta nyuitɔ nye bena wodzi ɖevi sia. Hm? Le kpɔ yeƒe ŋkumea? Hm. Esui bena nye ŋutɔ vinyee wònye alo? Nuka wònye ƒo ɖa be ɖe ahaɖakatɔe wokafu mɔ dzudzɔ dɔa? Ɔ tɔtɔ ɖeke medzi la wɔyɛ vevi aɖe gake rezo mele dɔm le afi sia o. Yeƒe ŋku hã nele nenema. Nèdzo le nu wɔm abe ɖe wofi wò kaƒomɔ ɖa le asiwò ene. Nenye be tsi le dzadzam sɔgbɔa, nuwo xoxo wònye rezɔ me menyo nɔ o. Eya ta megaɖe fu na wò o la trɔ va le madzidzi me. Ẽ, nèsea? Enyo mese megatrɔ wɔe kpɔ. Hẽ, hafi nàdze aƒu ɖa ƒe gblɔe na ɖe nète ƒo nu kple Neta, Neta ƒe adzɔa ƒe amegã. Nu ka tae Purab la yɔe ɖo? Ɔ, mebia tso Purab gbɔ be wòayɔe elabena eƒe dɔ wònye. Eɖu tu na ale si woblena ame ɖem nyuie ɖe hẽ ewɔna xoxo. Em, tɔtɔ meƒo nɛ gake nyemete gblɔe ne mi ɖe nu si nedzɔ le bankia ta. Ẽ, mikpɔ nu si na meŋlɔ be ema. E, taflatse megbɔna loo. Alo. Amegã Purab, mekpɔ aƒe aɖe le míaƒe ŋgɔ afi sia na wò. Ɖe nàte va fifi la yeava kpɔe ɖa, ẽ? Mexɔ se be medzidzi sɔgbɔ le mía ɖaƒaƒea gbɔ ɖe. Ao kura o, amegã. Eya tae mele wò yɔm be nàva kpɔe ɖa. Safia katã le gbɔnye. Gake amee nèdze ava? Mava nenye be ƒo ga vea eye makplɔ srɔ̃nye hã ɖe asi wòava kpɔe eye la wɔ nyametsotsoa. Enyo, meɖe fu, mana wò lalam. Enyo, bye bye. Nu kae dzɔ, Prab? Ame kae yɔ? O Raj, míaƒe kɔa ƒe dimasea yɔ. Prab, nya ka ŋutie kɔa ƒe dimasea yɔ ɖo? Menye nu gã aɖeke o ẽ, tɔtɔ, ɖekoe mebe nedzi aƒe aɖe nam eya tae. Eye nu ka ƒe aƒe dzi nègale ẽ? Nyamesiwo mígblɔ nya sia kaka wo nu va yi vɔe. Ẽ, tɔtɔ, menya gake Alia be. Em, ele be madzo, taflatse. Megabi dzi o. Dzisha, ɖe nènya nu si Prabhu le didim la oa? Prabhu le dzodzom le aƒea me loo. Ɖe asi wòadzo ye. Nya ka nèdi la gblɔ? Alia, nenye be dzo le aƒe sia mea, magatrɔ gbɔ va ke o loo. Roben! Ẽ, aƒenɔ. Ɖe woagblɔ nɔ hafi ɖava tsɔ agbawo adzo le abi ƒe xɔa mea? Medo taflatse. Nyemehiã wò taflatse mexɔ le asinye. Nya ka gblɔm le nɔ? Mele gbɔgblɔm be nenye be Prabhu dzo le aƒea mea, aleke agbea la nɔ no ɖoe ɖa Alia? Abe ale si menɔ nye agbe ɣeyiɣi si me menɔ afi sia o ene. Nya kae nèdi la gblɔ? Nyemele abe wò ene o ta nu. Ele ko abe wò ya mate ɖe dziwò o, nenye be Pragya kple Abiwo le aƒe sia me o ene. Nyea menya le tsɔtsɔ nam be Purabo wòanɔ nye aƒea me le afi sia, eye wòanɔ lɔlɔ̃ wɔm na Jisha le kaka nye ŋkuta o. Eya ta ye wònyo be nedzo le afi sia. Ke ne èlɔ̃ be yezu gegetɔ eye nèle asi ɖem Purabo ŋu be wòadzoa? Xɔlɔ̃nye, nya ne mawɔ biabia ɖe na wò. Nu ka lawɔ na wò afɔkpa ne èle kpɔe bena eŋɔ eye edo le eme? La tsɔe ƒu ŋugbe alo mee ma? Nenema ke nenye be le lɔ̃ amea ɖe eye amea le vevisese dom na wòa, ele be nàɖe mo ɖa le eŋuti ne wòadze afi ɖe ato. Menyae bena, ne mele nye kpɔm o koa, nye mla tɔ dzime vava nɛ. Nyawoa, nenye be dzitsa ƒe seselelãme si ɖom wole nɛ atrɔ hafi nya ma la te ŋu va eme. Nu si mawɔ ye nye be maɖe asi wo ame evea woanɔ fukpekpe me. Nenye be nɔnɔmeawo trɔ kpa nɔnɔe gɔmemase la do mo ɖa. Bu enu kpɔ viɖe. Abi mese Pragya ƒe nɔnɔmea gɔme nyuiɖe o. Nu siae na mɔnukpɔkpɔ le ge ɖe eƒe agbe me. Ne menye neneoa, afi kae la nɔ egbea? Nu si tutu gblɔm mele na wò ama. Ne Purabe kple Dzishawo dzo amewo la trɔ, womagasena nɔnɔe gɔme o, eye dzidzɔe la bu ɖo wo. Ẽ, ne Purabe kple Dzishawo megale nɔnɔe gɔme sem oa, Purabe ŋutɔ la va nye abɔ me. Ela do dzesi lɔlɔ̃ si meɖo nɛa. Nu sia tae wòle veviɖe bena Purabe wòado go le aƒea me kaba. Elia nya nyemekpɔe be nya si gblɔm nèle ma la ate ŋu va eme na wò. Ele abe wò ƒomewo le mɔ hem na wo be womegadzo o. Nye ŋutɔ nye ƒometɔwo koe nye nye futɔ gã kekeakewo. Purabe, mígblɔ nya sia va yi xoxoe. Azɔ nu ka ta nègale hũ go dom? Ao, tɔtɔ, esi mekpɔtɔ le aƒe sia mea, nye mekpɔ vo nu, ẽ? Aɖe vo ɖa le wò ƒome me aɖee le nya nu si tutue wònyea? Ne midzo le aƒe sia mea, miade abi le míawo katã míaƒe dzi ŋu. Ao, grama, nu sia mate ŋu va eme o. Naneke dome magblẽ o. Ŋutɔ hã, míbia tso Demasue gbɔ be wòadzi xɔ na mí le kɔ sia me. Madidi le afi sia gbɔ o. Eya ta míava na aƒea me edziedzi. Jisha. Mimate ŋu gblẽ mí da ɖe ame vɔ̃ɖi siawo ƒe asi me adzo le mía gbɔ o. Grandma, mexɔe se be wò nya le eme. Jisha, nenye be le dzo le aƒe sia mea ɖe, meke la ganɔ nuɖuɖu viviwo wɔm na mí. Nyemagate ŋu nɔ afi sia anɔ wɔm o, Metali. Le nya, ewòe nye ame si la nɔ le tenyeƒe. Gake mavana va kpena ɖe ŋuwò ɣeaɖewoɣi. Meka ɖe edzi na wò. Jisha, misusui be dzi nyuitɔ aɖewo hã nènye abe Pragya ene. Gake gbee, aleke nàte ŋu sẽ tame ɖe mía ŋu nenema ɖo? Azɔ mi ame evea hã migadzo le mía gbɔ. Menye wo ame eve ye o, wo ame etɔ̃ ye. Sɔni hã ɖe akplɔ wo aɖo adzo eye míatsi ŋdesi me le aƒea me. Mido taflatse. Nane wònye te ɖe mía dzi sɔgbɔ be míle miaƒe nyawo gbem gake ne míedzoa, ela nyo tsɔ wu eye wòaɖe vi na ƒomea katã. Brab. Miaƒe dzodzoa meɖaɖe vi na ƒome sia me tɔ aɖeke o, elabe mía dometɔ aɖeke medi be miadzo o. Gake meka ɖe edzi bena alea kpe ɖe Alia ŋu. Oo Mawunye! Nu ka tutu wònye le edzi yim le afi sia? Ale sie mi ƒoƒu ƒometɔwo katã le afi sia. Mexɔe se bena mi mele ɖi ke ku ɖe miaƒe dzodzo le aƒea me ŋu o ɖe. Nene ƒe naɖe ya? Alia, womeyɔ mí va ƒo ƒu ɖe afi sia o. Míawo ŋutɔwoe va ƒo ƒu ɖe afi sia ɖe woaƒe dedienɔnɔ ta. Wow! Mikpɔ ame si nele mea ƒom ɖa. Sidzedze ƒe nya kae le asiwò? Wò hã la gblɔ na míawo katã fifi laa. Le te susui be nyemenya naneke o Alia, gake ne glo ame nya ale si ye woléna be na ame ƒe ƒometɔwo eye wotsɔnɛ veviɖe. Nenye be nye ƒometɔ aɖe le vevisese mea, nye hã mesena vevie elabe dzi le asinye. Nyemele abe wò si si dzi mele o ene o. Susu aɖe va na Metali. Esi ele le nu xam ku ɖe woa me alea, meɖo nuxlɔ̃amenya ɖe na wò. Nu ka tae wò hã mava yi ƒo te wò mo ado go le aƒea mea? La te yi nɔ woa gbɔ. Alia! Nu ka wònye le fu ɖem na miwo katã? Nu ka tae miwo katã miele woa lɔ̃m le belénu tɔxɛ ɖe alea? Esi ye míewɔ nyametsotsoa xoxo bena, ƒo ɖe aʋlẽ kple dzisia woado go le aƒea me ye woakplɔ woa via ɖe eŋuti. Nu ka tae miekpɔtɔ le afi sia le nya ma tutu gblɔm ke ɖo? Mese egɔme bena wogale afi sia wɔ ɣeyiɣi vi aɖe ɖe nu si dzɔ le bankia ta. Gake azɔ nu ka tae mígale nya sia gblɔm ke ɖo, Grandma? Ŋutsua, megblɔ na mi nyuiɖe eme kɔ be, ƒo ɖe aʋlẽ kple dzisia ƒe kadedea vena dɔme na. Eye mete gbe ɖe edzi bena nyemegale didim be Pura be wòanɔ aƒea me afi sia kple mí o. Azɔ nu ka tae woaƒe dzodzo aganyi kuxi na mi ɖo? Nyemele miaƒe nuwɔnawo gɔme sem o. Ne mete ɖe woadzi be woadzo haɖe, azɔ nu ka tae nu sia la nye kuxi ne miawo ya ɖo? Nu kae le nya ku ɖe kuxi nu alea? Menyae bena, nenye be ame aɖe va ge ɖe wò agbe me eye wòxɔ nu si nenye wò dze na ɖa le asiwòa, etrɔ zuna kuxi na ame grã manyi dzu. Mele didim la ɖe nye kuxia ɖa zi ɖeka ale be mavo. Azɔ nu ka tae nèle mɔ hem nam ɖo? Nu ka wònye Prab? Nya si megblɔ na wò tsã va ya magatrɔ gblɔe no fifi lae. Ne etsɔ ne wòdo go le afi sia. Dzudzɔm sia lia, ŋutsua le dzi bena woado go le aƒea me gake womedi bena yewoadzo le mía gbɔ o. Mate ŋu se gɔme o alia? Mate ŋu nya ale si ye nèdo vevesese na wo esime ye nèbia tso woa gbɔ be wonedzo le aƒea me o. Wow! Nu sia dzɔ dzi nam ŋutɔ. Dɔmenyuitɔ siawo katã le mia ta ʋlim bena miakpɔtɔ anɔ nye aƒea me. Nenye be miewɔ nyametsotso be yewoaxe mɔ nam be womegado go le aƒea me oa, Ke minyae be nye hã mewɔ nyametsotso bena mana woado go le aƒea me kaba. Alia trɔ bu ta ŋku ɖe nya sia ŋu. Edu koe míwo katã míenɔna xoxo gake mímeɖo kuxi aɖeke kpɔ o. Nenye be wodzo fifi la ya, míaƒe ƒomea mama la ge ɖe eme. Raj, Mehiã be nànɔ naneke gɔme ɖem nɛ o. Naneke meɖo asixɔxɔ le egbɔ o. Eya ta mete le egɔme se ge o. Ɖetugbui, numakpetɔ gã ɖee wònye. Ee, Grama. Grama taflatse, mègawɔ dzre kplii ku ɖe nya sia ŋu o. Míawɔ nu kaba, Purab. Nyemagase nya aɖeke kura le eme o. Nye ƒometɔwo katã le megbe na mi esi wòle be woanɔ megbe nama. Woyi edzi le nye yɔm be numakpetɔ. Nu si dzi nèle enye sia loo? Gblɔe nam. Edzi le wò dzɔmee? Taflatse meɖe kuku dzo le afi sia ne mavo o. Do go le aƒe sia me eye mègatrɔ va ko o. Lɔ ɖokuiwò ne nàdo go le aƒe me nam. Esi mekpɔ kpɔ aƒe aɖeke haɖe oa, mègatsɔe abe taflatse ne nakpɔtɔ anɔ afi sia o. Midzo le afi sia. Alea míle dzodzo ge. Míadzo nenye be míke ɖe aƒe aɖe ŋu koa? Ŋkɔwòe nye Purabe Adjisha. Purabe ye mele nya gblɔm na. Mègama me nàde wò mlem o. Mègaŋlɔ be bena amedzro le kpɔtɔ nyi le afi sia o, Adjisha. Eye amedzro meɖo tɔtetea dem le míaƒe ƒomea ƒe nya veviwo me o. Enyo mesee. Nyemagade nu le eme o. Gake nenye be le gblɔ nya ɖe si ka srɔ̃nyea, nyemazi ɖoɖoe o elabe srɔ̃nye ye wònye, menye srɔ̃wò ye o. Aleke le ate ma mea ƒom na nenema ɖo? Meka le susui be nyea te tsi tre ɖe ŋunye. Aleke nàte ŋu ame aka asi vlo sia ɖe srɔ̃nye ŋu alea? Tso kaka gbe si gbe ele ƒu te wòm va tsi aƒe sia mea Purav le le hotsuitɔ ƒe agbe kɔkɔ aɖe nɔ. Gake le ŋlɔ be ame si nena tsikpɔkpɔ kple nu siwo katã wosu asiwò, agbe kɔkɔ kpakple hotsuitɔwo ƒe nu siwo zã lelea, Ɖeke kura menye tɔwò o. Fofonye ƒe ga kple kesinɔnuwo ko zã le va se ɖe fifi. Nèsea kura be meɖo naneke o. Nenye be le de na bubu vi aɖe teti ɖe ɖokuiwò mea, la ƒu te wò mo adzo le afi sia. Eye wò hã la dze agbagba ava yi nɔ gatɔwo ƒe agbea kpakple wò ga si ye le axa de hafi akpɔa. Màgate ŋu yi edzi aƒea me afi sia o. Wogblɔna bena, Nenye be le xɔ amedzro aɖe le wò aƒe mea, ele be nàxɔe nyuiɖe ale be nɛ. Gake ele be nàkpɔ egbɔ bena amedzroa meganɛ dzidzi ɖe ne wòava tsɔ aƒea xɔ ɖa le wò aƒetɔa si o. Amedzroe nènye le aƒe sia me, eye ɣeyiɣi si le wòa esu alea Purab. Afi sia, Mera ƒomea ƒe aƒe mee. Nye aƒe me. Ne tsɔ bu zi le afi sia kaba. Alia. Esu nenema grama. Nyemekpɔ nu baɖa aɖeke o. Kura be menye wò ŋutilã kple ʋu o. Nye kple Abie nye wò ƒometɔ eya ta dzidzɔ ta ʋliʋli. Tafla tsɛ. Wò ƒomea ƒe dzidzɔkpɔkpɔe ɖo la nɔ vevi ɖe na wò, menye ame siawo tɔ o. Ale la te nɔ te nu maɖo ta siawoa, tafla tsɛ. Enyo nenema grama, ɖe asi le nu. Tsã mídzra ʋu aƒea ƒe nya nu megbe eye míadzo etsɔ gake fifi lea ele be míadzo zi ɖeka. Meɖe kuku wɔ nu vevi sia nam fifi lae, zi ɖeka. Do go le nye aƒe me, Purab. Dzisia, yi ƒote wò nue míadzo. Purab mègama ame na do go le aƒea me o. Ao, grandma, nyuitɔ menye nyuie ɖe be medena bubu ɖe ɖokuinye ŋu sɔgbɔ. Eye ne mebu bubu de ɖe ame nu ma, esia gɔme nye be mebu nu sia nu kekeŋ. Ne nye ŋutɔ ɖeka pɛ ye wònyea, ka ɖe dzinye nu sia mavem o. Gake nya sia ka srɔ̃nye hã. Nye kple tso eƒe dzilawo gbɔ va eya ta ele be malé be nɛ tɔxɛ ɖe. Medzena nu si wɔm Alia le kplii o. Migaxe mɔ nam o, grandma. Poram, meɖe kuku Ao, grandma, mava lɔ̃ ɖe miaƒe nya dzi ne miekpɔtɔ le zizim ɖe dzinyea. Eye ne mekpɔtɔ le aƒe sia mea, asiwɔwɔ ke la nɔ asinye le srɔ̃nye dzi sia ƒe ŋkume. Míeɖo la do go le aƒea me. Taflatse mitsɔe ke mí. Purab Jisha, Grandma, migaɖe asi le woa nu adzo le mía gbɔ. Metali, yi ne nave yɔ abi, ye ko la te nɔ te Purab. Enyo mave yɔe fifi lae. Alea, menyae bena mebuna ame o, tame ko le sẽna, gake nyemesusui gbeɖe kpɔ be dzime la te ŋu sẽ na wò alea o. Nɔ hã sɔni la vava. Ẽ, míle mɔ dzi gbɔna vɔ míeva kpɔ aƒe ɖa fifi lae. Kura bu taflatse megadzo o. Dzisia migadzo le mía gbɔ o. Migagblẽ mí da ɖi miadzo alea o. Mègadzo o, Purab. Nu ka ŋutɔe nye wò kuxia kple Purab? Megblɔ nu si nenye nye kuxia na ame sia ame vɔ, eye meka ɖe edzi be nye nya le eme. Menya ne wò nya le eme alo mele eme o, alea? Mitali gblɔ nya ɖe sia ɖe nam. Mebia tso Purab gbɔ be nedo go le aƒea me elabena nekpɔtɔ le lɔ̃m vavã alo mee ma. Nèda alakpa. Tsã mee melɔ̃e va yi. Nyemegale lɔ̃m o. Eya tae mesusui bena ele anyo be wòate eɖokui ɖe aga ɖe amunye ɖo. Ɖo to Alia, nɔvinyee nènye, eye Purab xɔlɔ̃nye wònye. Nyemedi la kpɔ mia dometɔ aɖeke le vevesese me o. Mi ame evea miele veviɖe nam le agbe sia me, gake vovototo gã aɖe le mi ame evea dome. Purab mewɔ vodada aɖeke eye mena mege dze vodada aɖeke me kpɔ o alea. Gake wò ya, vodada ko lewɔna ɣesiaɣi nèsea? Mexlɔ̃ nu kaka nu tsi kɔ, nèkpɔtɔ nɔna vodada wɔm koe. Azɔa, mewɔ nyametsotso bena nyemagaxlɔ̃ nu wò ke o, eye nyemagahe nya hã kple wò o. Boŋua, mawɔ nane si la na be ame sia ame wòakpɔ dzidzɔ. Dzi sia taflatse, nam ɣeyiɣi vi aɖe. Abi, nu ka wònye wɔna le tagbɔdzo le gbegblẽ na wòa? Abi, e, nu ka wònye wɔna le? Nu si meɖo la wòa ye wɔm mele. Abe ale si megblɔ na fi la enea, nyemegale ŋdɔdɔ wɔ ge kple o. Eye nyemete le kuxi sia hã ɖe ge ɖe o alia. Vɔa mekpɔe be nuɖuɖu ɖeka pɛ koe li. Ne Pura kple Dzisia woadzo le aƒe sia mea, ke nye hã madzo. Nɔ te abi. Nu ka ta wò hã nèle dzodzom? Lake ɖe wòtɔ ɖe te abiɔm nya ma nenye be ɖee le dze agba kaka tem dze sim nyuiɖea. Gake menya ne nya bia miɔ dzi, ɖusi dzi alo megbe dumee wòle nam o. Gblɔ nya ɖe nam, ta num. Ɖe le dze agba xe mɔ na Pora kple Dzisia be womegadzo oa? Ɛ̃. Mewɔe o. Eya ta megaxe mɔ na nye hã o. Kura gblɔe nam, ɖe le ƒle aƒe aɖe vɔa alo fi hafi míavɛ Abi, dzia? tagbɔ le gblegblẽ nɔa? Ne tsɔ nɔ nava tsɔ akpete wa da ɖi. Wò aƒe menye afi sia abi. Mele afi aɖeke yi ge o. Ɖe la te ŋu ku nya sia amewo gblɔna tso mía ŋu esime míenɔ ɖevimea? Wogblɔna be nɔ ɖeka viwo míenye, naneke mate ŋu amia dome o. Afi sia afi si ye ame aɖe la yia, nɔvia ɖo la kplɔe ɖo koe. Nu ka tae nèle movi ƒe nu sia Nu si tu wò hã nèle ema. Azɔ nu ka tae nèle nya tsɔm nye? Taflatse mègawɔ nu sia abi. Mele megbe tsi ele be mavae kpɔ aƒea kaba. Nya ka nèdi bena yeagblɔ? Maƒo to nɔ fi lae la kpɔ. Afi ka dzitsela nɔ hafi la vɛ ƒle aƒea? Ela vɛ nɔ ayamea, atiwo mea alo ela nɔ afi aɖe ko? Meƒo kple Dimashera eye egblɔ be me. Mekpɔ kpɔ aƒe haɖe o gake nèle dzodzom. Bu tame ku ɖe dzitsia nu vi aɖe. Menye meɖo la dzi teƒe aɖe gake nye magate nɔ aƒeme afi sia o. Ke ma afi sia afi si la nɔa, nye hã manɔe. Nu ka tae mele nua gɔme sem o? Nu ka gɔme sem nye mele o? E, nane maɖe nane me na wò. Ne ɖo ŋku nya si nègblɔ le kɔdzia, le gblɔ bena nye ɖeka nyemate wɔ nyametsotso o, be nyemehiã yi, eye wò hã nèhiãam. Gake azɔ nèdi bena yeadzo le gbɔnye esi meklãm o. Ne menye wò dola sia, ke wò hã nènye tɔnye. Eya ta magbe nya na wò, eye mado ɣli ɖe tawò. Ne ehiã ŋutɔ hã, mate ŋu ƒo tome na wò faa. Nɔ te mabiɔ loo. Aleke late wɔ nyametsotso gã sia ɖo? Nu ka tae la kplɔ sɔ̃lia dzo ɖa le gbɔnye ɖo Puram? Ee, ne nyemekpɔ le ŋkekea me oa, meɖe fu o, gake nenye be nyemekpɔ sɔ̃li oa, ela nɔ ko abe nu gã aɖe ʋe te ɖo me ene. Nye kplii míemam ɖo nɔnɔe sɔgbɔ vɔ eye nudzi la kplɔe dzo le gbɔnye nenema. Nu ka tae nèle nu sia wɔm ɖo? Nyemenya nu si tutu le dzɔdzɔm le ƒome sia dzi o. Ame sia ame nu si nedzroa ye kɔŋ le wò hã nèdzi la dzo le mía gbɔ abe ale si wòdzo ene. Kura gblɔ nya ɖe nam nenye be le dzo le gbɔnye ɖe. Ame kae la nɔ ŋku lém ɖe ŋunye? Mate ŋu manyi vevesesɔ kple ame sia ame gake mekpɔna dzidzɔ nenye be nane le gbɔnyea. Nyemenya nenye be mate ŋu kpɔ dzidzɔ wò kpekpeɖeŋu manɔme o eya ta taflatsɛ, mègadzo le gbɔnye o. Meɖe kuku, e, wɔ nu vevi ɖeka sia nam. He, megadzo o, ẽ, Purab. Taflatse megaƒo nu nenema o. Nu ka ta? Ɖe wòle wò vema? Esi wò hã le wɔwò nyametsotsoa, ele be nye hã mawɔ tɔnye. Mɔnukpɔkpɔ ame eve koe le asiwò, ye nye be lãkplɔm aɖe asi alo lãkpɔtɔ anɔ afi sia. Ao Abi, Abi, mayi afi aɖeke o. Alea menye ame aɖe si dona ɖokui ɖe dzi sɔgbɔ, eya ta nyemedona ha kple ame geɖe o. Ame ʋɛ aɖewo koe le nye agbe me nam. Wole vevi ɖe nam ŋutɔ. Nyemate ŋu bu o, eya ta ɖe asi le ŋunye ne madzo. Abi, Abi, nyemaɖe asi le ŋuwò le afi aɖeke o. Migavae nɔ dzo kple Purab ye. Ɖe asi le ŋunye, dzi sia midzo. Abi! Nɔ te, Abi! Míwo hã mímanɔ aƒe sia me nenye be mibe yewoadzo o. Míakplɔ mia ɖo adzo taflatsɛ. Menyae bena le lɔ̃ mía ame evea ƒe nya gbɔ, gake nyemenyae be le lɔ̃ mí tsɔ wu wò ƒomea o. Kura srɔ̃ ale si yena léna be na srɔ̃a ɖo. Gblɔe nɛ bena ƒome sia me tɔe yenye. Eye mawɔ tukaɖa kplii nenye be gagblɔe nenema. Nyateƒe gblɔm mele. Nye dzi la nya nu si ŋutɔ nye nyateƒea, ke maɖo to ne nàsee le nunye. Nu si woyɔ be kadedea menye amegbetɔ ɖeɖe ƒe nya ye o, gake eka lɔlɔ̃ si míeɖo na nɔnɔea. Eye lɔlɔ̃ vavã ƒe kadede metsona o. Meka nu sia nu si la dzɔ. Menye susu alo nye meɖe le gbɔgblɔm o. Mewɔ nene ƒe metotoa. Meto eme eya ta menya nu si wònye. Enyo, mekpɔe. Ewɔ abe míawo katã míetu ta aƒe yeye aɖe me ene. Míate ŋu dzoa? Midzo. Abi, Abi, taflatse mègadzo o. Menyae be nu si mewɔ menyo o gake nyemedi bena nàdzo o. Melɔ̃ bena mewɔ vodada eye mele ŋugbe dom na wò be nyemagawɔ nu sia ke o. Abi, dze agbagba ne nàse egɔme bena emegbe si mía mama kua, nyemegaɖo ame bubu aɖeke to vo na wò o. Eya ta nenye be wò hã nèdzo le gbɔnye, e, Abi, Abi, taflatse, meɖe kuku gã aɖe na wò. Mawɔ nu sia nu si ela gblɔa. Taflatse, mègadzo, mègadzo le aƒea me o. Grandma yi dzo, taflatse, gblɔe nɛ, gblɔe nɛ, ela se wòe atɔ o. Ƒom nɛ na lã. Abi, mekpɔe be Alia do dzesi eƒe vodada ya ta ele be nàtsɔe kee. Mègado taflatse nam o. Va do taflatse na ame siwo le didia si xɔ kpɔtɔ na. Purab. Em, medo taflatse. Menye Purab o. Nye ŋutɔ maƒom na Purab. Gake ele be nàdo taflatse na ame si le do vevesese na tsɔ wua. Medo taflatse dzi sia vodada wònye mɔ eye nyemagawɔ vodada sia ko o. Meɖe kuku migadzo le aƒea me o. Eliya, edzɔ dzi nam ŋutɔ bena medo dzesi be nu si nèwɔa eve wò. Gake zi mamlɛ lae nye sia ye nèle nu sia tɔgbi wɔm kpakple Purab. Elabe ne menyɔ le gaʋɔdada sia kea, mele ŋugbe dom na wò egbea bena nyemana wò mɔnukpɔkpɔ la gado taflatsɛ o. Eye Jisha ɖo tom. Megawɔ nyametsotso sia tɔgbi ke nenye bena mebia ŋugbe o. Wò ŋutɔ nèkpɔ ale si nu sia na mebi dzi ɖo. Eya ta mègana mabi dzi ke o. Enyo Jisha yi yi dzodoƒe na va yɔ tsi dzudzɔ aɖe va nɔ mano. Nane mafa mi, edzɔ dzi na ŋutɔ be migadza trɔ nɔ aƒea me kple mí. Ah, mi ɖo tom, eh, enyo nenema, eh, mi nɔ anyi fa, eh. Wò ŋutɔ kpɔe ɖa. Eye Jisha, nu kae nye ma wɔm nèle? Nèle avi fam eye nègale nu xam koma? Eh? Ɖo tom, hey, ɖe megblɔ nya ɖe si ye nyemeɖo la gblɔ na wò oa? Nu ka tae nèle avi fam ɖo? Akpe na wò. Nèle akpe dem nama? Nye mesusui bena àle abi dzi dom ye. Nu ka ta? Nenɔ dzidzim la dzo yi mi ŋutɔ miaƒe aƒe me, wò kpakple srɔ̃a gake mena nèkpɔtɔ le afi sia. Azɔ ale be nàfi na ye vi aɖe hafi Purabo wòanɔ na du kple wò, esi wòle be wòanɔ du kple wò ɣesiaɣi le miaƒe aƒea mea? Eh, nu si tutu dim mele eya. Akpe na wò. Evi ko ble wole. Ɖo tom, Jisha, ne magblɔ nyateƒe na wòa, ale si nède akpe nam medzɔ dzi nam o. Nu ka ta ɖe mɔ bubu aɖe li to vo na sia? Tsã ɖe mɔ bubu aɖe lie. Woate ŋu de akpe na ame to aha nyui aɖe tsɔtsɔ nɛ be wòano dzi. Ɖe nèdi be yeanɔ ha sesẽ le grandma ƒe ŋkumea? Wò susu nɔna afi ɖeka kpaa Purab, ele be nàyi ŋgɔgbe viɖe. Susuwò neyi nu bubuwo dzi. Ɖo tom, Jisha, yi nava wɔ kafe tɔxɛ nya tsɔ va nam eye nàɖo tsi na ame sia ame si nele afi sia woano. Taflatse. Enyo ma be wòe va. Enyo hafi miadzo ayia, taflatse, ɖe miate ŋu ɖe akpeti siwo katã dzo le afi sia nyemable o. Ne mele woa kpɔm dzinɔ mele nye vem. Míawɔe vivi la yi. Míedzo. Taflatse. Taflatse? Na nu ka? Be mesu bena madzo le gbɔwò. Nyateƒea, ekpɔtɔ nu ɖeka si tae wòle be nàdo taflatse ɖo. Eye nu ke nye ma? Ne, em, nèwɔ nyaŋutsotso vevi sia esie megblɔe nam do ŋgɔ mese o. Eya ta ŋɖo la do taflatse. Enyo mese abi taflatse. Mègawɔ vodada sia ke o. Medo ŋugbe nɔ nyemagawɔe ke o. Kpɔ ame si neva ɖo ɖa. Eo, ea, ah. Fika Kiara ɖe? Mekpɔ va ɖo afi sia o, vinye. Mekpɔ va ɖo ha ɖea? Minɔ ŋfu sesĩ ɖe mese ɖaa, eya ta mesusui be wova vɔ eye wogba wɔ fefe aɖe. Ao ɖe ɖekakpui vinye, tɔwòe nye ame si nenɔ nua wɔm egbea. Nu kae tɔnye awɔ? Nèkpɔa, viwò mawɔ biabia vɔ. Nu ka le wɔ? Gblɔe nɛ. Va afi sia ne nye ŋutɔ magblɔe na wò va. Menye fifi laa o. Kiara la va ɖu zã ɖe ya, eya ta ele be mawɔe dra ɖo. Ẽ. Meka dzi mi ɖo ŋkui be Kiara gbɔnɔ. Aleke míawɔ aŋlɔ be ɖo esime ele le gblɔ na mí ɣesiaɣi? Mama, nu kae dzɔ ɖe wò ŋkumea dzi? Nu kae wɔe? Ele be wò ŋkume menya kpɔ kura o. Gblɔe na nu kae nye wò kuxia? Gbɔwò ko menɔ zã bliboa katã alo mee ma? Ɛ̃, gake le do alɔ yibɔ ŋutɔ. Nu si ko wowɔna zã mea ma, eye nenye be le fɔ ŋdi mea, le yi ɖe wò dɔdeasiwo dzi abe ale si mele wɔm ene. Dɔdeasi ka wɔ ge nèle? Mele xɔlɔ̃nye kple eƒe dzila ƒe aƒeme yi ge. Mate yi o. Oh, mama, meɖe kuku la, medo ŋugbe na sɔnye be mava wo kpɔ egbea. Ava do gbe na nye Rosita si negbɔ tso kɔŋdzia, eye nye ame si neɖe amewo le adzoglãsumɔwo ƒe asi me le bankia. Rockstar wa? Nye Rosita ma. Azɔ ame ɖo ŋku, egblɔ bena, Kpovitɔ ƒe amegãe nye yiƒe Rockstar. Ɖewomahiã ye yɔ wonɔna be Chucks. Nèle nu xam sɔgbɔ ku ɖe nu, gake mexana nu ku ɖe tɔwò nu nenem o. Mele afi aɖeke yi ge o elabe nèɖo la wu wò aƒemedɔ nu egbea. Ao, mama, Mawu nye do va dome zɔm le afi ma la, ẽ, matsɔ nye ka ye woayi. Ao, woawo le aƒeme keŋ gbɔ emegbe hã míaƒo nu ku ɖe afi ma Ao, yiyi ŋu. mama. Nyemegadzi la se nya ɖeke o. Mabi dzi do sɔgbɔ nenye be le dzo le gbɔnye dzo yi afi ma. Gake nenye be le le afi sia la, na makpɔ dzidzɔ sɔgbɔ. Enyo, nyemagayi o. Ewɔe nèle dzidzɔ kpɔm gake nye nyemele dzidzɔ kpɔm o. Togbɔ be medo ŋugbe nɛ hã, nyemate ŋu awɔ ɖe edzi o. Xɔ̃nye vavãe wònye gake nyemate ŋui o. Nenye be meyi ale va lé blanui sɔgbɔ, meka nenye be mavi ŋutɔ hã o manɔ gbɔ. Mègatsi dzi o nèsea, nyemele dzodzo gbe le gbɔwò o. Ao, nènya, meɖe fu o. Mele be nàdana ɖe wò ŋugbedodowo dzi o. Le ate yi. Gake na wò dɔwo kaba eye nàtrɔ gbɔ va aƒeme. Mama, nyateƒea? Ɛ̃. Melɔ̃ wò, mama. Nye hã melɔ̃ wò, vinye. Tsɔ wo mawo ɖe asi loo. Enyo. Papa! Papa! Ah, afi ka yi nèle? Xɔlɔ̃nye gbɔ. Eo. Ɛ̃. Enyo, mayɔ drɛva woakɔ yi ɖe afi ma le sia. Enyo. Alo, va Kiara ƒe xɔa me. Edzi le ɖe xɔlɔ̃ aɖe gbɔ. Enyo. Mègava ɖo aha aɖeke me le afi ma o loo. Enyo, eye wòhã le be nanɔ nye na nyui ɖe. Enyo vɔ kiss na. Bye. Bye bye. Bye bye, Ne mama. míawɔ blewu. Taflatse ge ɖe eme. Medi be maƒom na wò. Ɖe mate ŋuia? Nèkpɔea? Em, meƒo ʋɔtrɔ hafi va loo. Dzisia vodada gã aɖe ŋutɔe nye esia mewɔ. Ŋlɔ bee. Aleke mate ŋu ŋlɔ bee ɖo, Dzisia? Abi nɔ didi la gblẽ nye ɖeka da ɖi eye ele be maŋlɔ be nya sia. Nenye be le kpɔtɔ le ŋku ɖom nu siwo nedzɔ va yia dzia, ekema màgate ŋu yi ɖe wò agbea dzi o. Wotrɔ zu tsã ƒe nya vɔ. Ao, ao, ao. Èle susu ɖem nenema elabena mèle go dom le aƒe sia me fifi lae o. Nèkpɔa? Nyemate ŋu ŋlɔ be nu si nedzɔa bɔbɔe ɖe nenema o. Ŋutɔ hã gɔmedzedzea koe nye esia. Ɖe le du kplɔm le aƒe sia me, aƒea me nyi sɔŋ menye esia. Ɖe mekpɔ nye haɖe bena nyemelɔ̃na be woaɖu dzinye oa? Enye enyi bena Alia Mera made megbe le nya sia me kpɔ gbeɖe o. Le ɖo la do go le aƒe sia me elabe megblɔ na wò be wònedzo. Eya ta ya bibi dzi dom ɖo. Gake nenye be wò ŋutɔ le va wɔ nyametsotso be yeadzo le aƒe sia me le ɖokuiwò sia, ewòe ya bi la bi dzi do ɣe ma ɣi. Mana kuxi sɔgbɔwo la va me le wò agbe me le aƒe sia me ale gbegbe be wò ŋutɔ la dzi be yeadzo le aƒe sia me le madzidzi me. Eye la dze agbagba va yi dze agbe yeye bubu gɔme na ɖokuiwò. Nu ka wònye dzɔ? Le susui be menya ŋutɔŋutɔ wònye gblɔm mele oa? Tsɔ Pragya abe wò kpɔɖeŋu ene. Eya hã dzila mamɛ di be yeagblẽ nye kple fofonye lɔlɔ̃a dome. Gake egbea wò ŋutɔ le kpɔ afi si wole ɖa vɔ. Eye le afi sia. Alo nyee. Tso kaka esime menye ɖevia, nu xɔasi aɖewo dzɔna dzi nam, eye egbea nu xɔasi mawo dometɔ ɖeka metsɔe na wò ye nye taflatse. Esi ele na medo taflatse na wòa, makpɔ egbɔ bena laxe eƒe fea nam koe. Eye fetua, ela ɖo kpekpeme ale gbegbe. Makpɔ egbɔ bena lakpe fu ale gbegbe be wò dzidzɔkpɔkpɔwo katã woabu ɖo wò. Vevesese sɔgbɔ le akɔdzi na Alia. Ele be magblɔ nya sia ne Borab. Ao, ɖewomahi Alia gblɔ nya mɔ elabe ele dzi bim. Ne megblɔ nya sia ne Boraba, ela na Abi la se. Ƒomea to vevesese sɔgbɔ me le ŋkeke sia me ŋutɔ. Ao, nyemate ŋu gblɔ nya sia ne Borab o. Nɔnye, nɔnye, va, va míyi, va kpɔ nu si atsagã wɔ ɖa. Va míyi la, netsɔ. O, ao, nu ka nye mewɔ nèle? Ɖe asi le ŋu, nu ka wɔtɔ nèsusu be yele wɔwɔ? Ɖeko medzi be ma. Enyi mekpɔe ɖa vɔ megakɔ ɖe le me. Oh, Mawu nye, nu kae nye sia? Eh? Akpe na Mawu be nèva ɖo afi sia dzi sia. Eɖeka le lé dome kple afi sia. Awu nye mɔ, strawberry ƒe mutsia kee. Aha, nye mese. Ɖe wò strawberry mutsia tata. Nye dzodoƒea katã gblẽ kekeŋ. Nyemekpɔ wu enu haɖe o, ɛ̃, ɖeko medze gɔme ma hafi lea ŋutɔ fi gu kaka dzo kɔ ɖi gbã le dzodoƒea. Le ate ŋu bia tso gbɔnye be mawɔe na ye, nu ka tae nèle fu ɖem na ɖokuiwò? Ao, medi be nye ŋutɔ mawɔe na Kiara. Made dzo le eme kpɔ. Hey! Aleke ŋutɔ mele nua wɔm ɖo? Taflatse, gblɔ nya ɖe nam. Ɖe nèva dzodoƒe kpɔa, ɛ? Ɖe nèɖea nu kpɔa? Nɔ te, gblɔ nya ɖe nam. Nu ka tae wòle be tsia wòafiu hafi mutsiaka wòanyo nyuiɖe? Abi, wò nya le eme. Ɛ̃, wò nya le eme. Gake ɖe asi le ŋunye ŋutɔ mawɔe na wò. Le esia, eye makpe ɖe ŋuwò. Nya ka miedi be yewoagblɔ? Nye ŋutɔ medi bena mawɔ nu tɔxɛ sia nɛ ale be wòado dzidzɔ nɛ. Nu ɖe sia ɖe si ye wòdi koa, mele gbɔsɔsɔ awɔe nɛ. Ye dzodoƒe va afisia fi la gblẽ kple nu maɖotɔ ɖeɖe. Nye be nu ka fi la? Ame naneke wòle dzi sia me le nua ƒom na alo dzi sia mee ma? Ɛ̃, nèkpɔa? Bura be le didi la gblɔ na wò bena le lɔ̃m. Kiara abe ale si ye vitɔ lɔ̃na eƒe vi ene. Ɛ̃, tsoe, gake ɖetugbivi nyee wònye. Ɛhɛ. Mixɔ dzinye se, esi meyi amedzrodzeƒea, mesẽ fofoa ƒe woma ɖe nɛ, eye menɔ toa teƒe le afi ma. Togbɔ be mele eteƒe o hã, nye hã vitɔ menye. Eye minya nu si wòyɔna nama? Mpa. Mpa. Ɛ, mpa. Nenya dzi sia nenye be medzi vi nyɔnuvia, ela nɔ abe Kiara ene. बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा बंदिया दहलीज लांग के ना जा नैना बेचारे रो रो के हारे छोड़ गया तू किसके सहारे रुक जा रे। ना जा रे, रुक जा रे, ना जा रे। बंदिया।